वेलकम टू द इंग्लिश ऑनलाइन क्लासेस बाय पिंक सिटी। आज हम सीखने जा रहे हैं फिगर ऑफ स्पीच एलिट्रेशन के बारे में। एलिट्रेशन इट मीन्स रेपिटिशन ऑफ द सेम लेटर और साइलेबल और स्पीच साउंड एट द बिगिनिंग ऑफ टू और मोर वर्ड्स। दो या दो से ज़्यादा शब्दों का पहला लेटर या साइलेबल या कोई स्पीच साउंड रिपीट होती है उसे हम एलिट्रेशन कहते हैं। दिस इज टू डू विद द साउंड. The repetition of consonant sounds at the beginning of words allow rhythm and musicality. कॉन्सोनेंट साउंड्स रिपीट किए जाते हैं अगर शब्दों की शुरुआत में, इससे रिदम क्रिएट होती है, पोइट्री में एक अच्छा इफेक्ट आता है। नॉर्मली डे टू डे टॉक में भी कई बार हम एलिट्रेशन वर्ड्स यूज़ करते हैं। इवन कुछ प्रोडक्ट्स के नाम भी एलिट्रेशन इफेक्ट्स के साथ रखे जाते हैं, जैसे कोका कोला। पिंक पिल्स फॉर पेल पीपल, this is the example. Pink pills for pale people. Here the p sound is repeated. P consonant, p sound is repeated. Stay the summer in sunny south. Repetition of s, a longing lingering look. Repetition of l consonant. In the first example, pink pills for pale people, p consonant is repeated. In the second example, stay the summer in sunny south, S consonant is repeated. In the third example, a longing lingering look, there is a repetition of L consonant. Now some more literary examples are there. इससे ज़्यादा अच्छे तरीके से हम एलिट्रेशन को समझने की कोशिश करते हैं। पहला एग्जाम्पल, फर्स्ट एग्जाम्पल, वन डे Ram Rajya is surely coming. This is Nizam Ezekiel's poem The Patriot, in which he says, one day Ram Rajya is surely coming. In Ram Rajya, R consonant is repeated. Ram Rajya. This is the use of alliteration. Now come on the next example by William Shakespeare's play As You Like It. The example is, blow, blow thou winter wind, thou art not so unkind as man's ingratitude. Blow, blow thou winter wind. Here the W consonant is repeated. Now come on the next example. This is an example from the poem My Last Duchess by Robert Browning. This grew, I gave commands, then all smiles stopped together. Here the Duke is talking about his last duchess when he talks about her smiles. Then he says, this grew, I gave commands, then all smiles stopped together. S consonant is repeated in third example. Now come on the next example. Oh mistress mine, oh mistress mine, where are you roaming? आप इस लेक्चर की PDF फाइल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से भी ले सकते हैं। नाउ कम ऑन द फोर्थ एग्जाम्पल, ओ मिस्ट्रेस माइन, वेयर आर यू रोमिंग? मिस्ट्रेस माइन, M consonant is repeated. This is a line from the play Twelfth Night by William Shakespeare. O mistress mine, where are you roaming? Now come on the next example. Remember the blood of my martyred sons. This is the concluding line of the famous poem The Gift of India by Sarojini Naidu. Here my martyred, M consonant is repeated. So this is the example of alliteration. Now come on the next example. The soul selects her own society, then shuts the door. This is a poem by Emily Dickinson. She uses the S consonant, S sounds to create emotion and rhyme in poetry. Now, next poem is The Raven by Edgar Allan Poe. This is an extract from his poem. Deep into that darkness peering, long I stood there, wondering, fearing,
doubting, dreaming, dreams no mortal ever dared to dream before. Edgar Allan Poe's long and dark poem, The Raven, contains many examples of alliteration. He creates rhythm and musicality in the poem in many different ways, notably through rhyme and repetition. Alliteration plays a very large role in creating this rhythm, as well as the vast majority of the 108 lines in this poem contains some sort of repeated consonant sound. In this excerpt, Poe repeats the D sound, the consonant in deep, darkness, doubting, dreaming, dreams, dared, and dream. So, come on the conclusion of this lecture. Alliteration means फर्स्ट लेटर या साइलेबल या स्पीच साउंड हर एक कंसोनेंट की या टू और मोर वर्ड्स में रिपीट होता है फर्स्ट कंसोनेंट के लेटर या साइलेबल को, इसे एलिट्रेशन कहा जाता है. थैंक यू. हैव अ नाइस डे. प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब द चैनल.